Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Sofi Wahyudi. Pada kesempatan kali ini saya akan unboxing sebuah SSD. Ya, sekaligus nanti kita akan coba tes dan compare perbedaan antara SSD dengan hard disk yang saat ini masih saya pakai. Jadi isi ini masih menggunakan HDD. Nanti kita akan coba upgrade menggunakan SSD dengan size 250 GB. Baik teman-teman, mari kita unboxing. Nah, ini dia teman-teman, SSD Samsung 860 EVO dengan kapasitas 250 GB yang baru saja kita unboxing. SSD ini saya dapatkan di salah satu online shop dengan harga kurang dari Rp700.000 pada awal bulan Februari 2020 kemarin. Harga SSD Samsung ini memang lebih mahal dibandingkan dengan beberapa merek SSD lainnya yang banyak beredar di pasaran. Bisa kalian cek harga SSD dengan merek lain di kapasitas 250 GB yang berada pada kisaran harga 500 ribuan. SSD Samsung ini bukan satu-satunya merek SSD yang paling mahal, kan tetapi masih ada SSD dengan kapasitas yang sama dengan harga di atas SSD Samsung 860 EVO ini. Pada setiap pembelian SSD Samsung 860 EVO ini, kita akan mendapatkan buku panduan, kartu garansi, dan SSD Samsung itu sendiri. Dari segi penampilan atau desain fisik, SSD Samsung 860 EVO ini tak jauh berbeda dengan SSD lainnya yang beredar di pasaran. Samsung 860 EVO ini tampil minimalis dengan casing persegi yang setiap sudutnya didesain tumpul. Casing SSD Samsung 860 EVO ini terbuat dari material plastik atau polikarbonat. Jadi, secara umum, build quality SSD Samsung 860 EVO ini cukup solid. Pada bagian depan terdapat logo Samsung berukuran cukup besar dan berwarna putih mencolok, serta tulisan solid state drive yang lebih kecil di bawahnya. Pada bagian bawah SSD terdapat informasi teknis, kode produk, serial number, dan sebagainya. Sedangkan pada sisi kiri terdapat port SATA 3 standar. Nah, yang menjadi pertanyaan, kenapa harga SSD Samsung 860 EVO ini lebih mahal dibandingkan dengan beberapa SSD lain yang setara? Yang pertama, dari segi garansi. Pada SSD Samsung 860 EVO ini memberikan garansi sampai 5 tahun, sedangkan SSD lain biasanya hanya memberikan garansi 3 tahun. Bahkan ada sebagian yang cuman memberikan garansi selama 1 tahun saja. Kedua, untuk urusan performa. SSD ini dibekali dengan chip DRAM sebesar 512 MB DDR4. Sedangkan SSD lain biasanya cuman menggunakan chip RAM buffer sebesar 32 MB sampai 64 MB. Jadi dengan penggunaan chip yang lebih besar inilah sehingga membuat SSD Samsung EVO ini lebih stabil dalam hal proses kecepatan baca tulis data dibandingkan dengan SSD lain. SSD Samsung 860 EVO ini mengklaim bahwa kecepatan baca hingga 550 MB per second, sedangkan untuk kecepatan menulisnya hingga 520 MB per second. Selain itu, SSD Samsung EVO ini dibekali dengan teknologi terbaru yaitu teknologi VNAND. Sedangkan SSD lain masih menggunakan teknologi flash NAND.
Perbedaan teknologi tersebut sangat mempengaruhi terhadap kecepatan baca tulis SSD itu sendiri. Secara umum, SSD Samsung 860 EVO ini menawarkan performa yang cukup mumpuni untuk penggunaan laptop dan PC saat ini. Harga yang ditawarkan terbilang kompetitif dan cocok untuk upgrade bagi laptop atau PC yang masih menggunakan media penyimpanan hard disk, agar mendapatkan suntikan performa yang lebih signifikan ketika upgrade dari hard disk ke SSD. Perlu kalian ketahui, untuk kecepatan sebuah PC tergantung dari spesifikasi atau komponen yang dipakai pada PC itu sendiri. Kali ini saya akan membandingkan kecepatan PC ini saat menggunakan HDD dan setelah upgrade ke SSD Samsung 860 EVO. Dengan catatan, kedua media tersebut sama-sama kosong atau baru dilakukan install ulang untuk Windows-nya. Pada saat melakukan tes, saya menggunakan PC dengan spesifikasi yang sama. Untuk lebih jelasnya mengenai spek yang saya pakai, kalian bisa cek di kolom deskripsi. Nah, itu dia teman-teman hasil tes yang saya lakukan. Jadi, yang pertama menunjukkan bahwa pada saat proses booting, SSD memiliki kemampuan yang lebih cepat dibandingkan HDD. Yang kedua, pada saat tes kecepatan menggunakan software Crystal Diskmark, SSD lebih unggul dalam kemampuan baca tulis data dibandingkan dengan HDD. Jadi, kesimpulannya, dengan upgrade HDD ke SSD akan memberikan peningkatan performa pada PC kita secara signifikan. Baik teman-teman, itu review singkat dari saya mengenai SSD Samsung 860 EVO. Bagi kalian yang belum subscribe, silahkan klik tombol subscribe di bawah video ini agar kalian tidak ketinggalan video-video berikutnya. Dan apabila kalian merasa video ini bermanfaat, silahkan klik tombol like dan share ke yang lainnya. Terima kasih telah menonton video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.